Hey, what you doing, babe? Hey, Brent. Did you say you want to come to the homecoming with me? Sure did. I love to go with you. You're pretty. Ha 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 ha. Ah, you're so sweet as sugar man. Man, I sure would want to go out with you, babe. You're awesome. Ha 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 ha. Yeah, you're cool, man. Okay, see you at the homecoming on this week. Ha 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 ha. Okay, see you later. Bye.